Eci, aku sakit. Eci, aku sakit. Tinggal cuma. Hah? Semalam aku dari rumah sakit. Tadi guruku Bu Nurul, Bu Nani, Bu Manis kesini loh. Aku dikasih buah. Aku dikasih buah. Apel. Aku dikasih buah. Anggur, aku habis makan buah anggur. Kamu mau kaki? Hah? Kamu mau kaki? Kamu mau tadi? Ya HP-ku. Aku lagi mau minum obat. Aku ada di rumah sih. Udah selesai.